Poila wo phai kaham, bo chini Times je nai tongnai rao no, poila no phai kaham. Hing khe taoh wo achi bai chung kaukma salai nai. Hing khe tini achi le buktui zaga phaiphi mi, tini chung boro Mizoram ni bo zaga wo malai phaimo le, buktui zaga klái bo, kma bo phaiphi mi, hing khe ta, bo poila wo achi ni sinimung bo sa ye khnari nai achi. Aini mmung khe Kaubru mung bai le Reverend Jomarai, are hing ou, Apeto Painsi se ang le. Akhe skam mung khe bo Reverend Lajui Tuama Apeto, are hing ye hing ou. Taoh wo khe ang tongmo zaga khe Lunglei Serkon, Baptist Church of Mizoram office tongmo zaga wo se. Ang taoh wo samung tangwi tongmo khe hospital chaplain, are hospital pastor samung taoh wo tangwi tong ou. Ang tangmo zaga khe Lunglei Civil Hospital, Lunglei Hope Hospital, Lunglei Faith Hospital, akhe District Jail Lunglei, aboro wo se. Hing khe tre mungha poila wo khakchang phi achi nung no, tini nung bai poila malai phimo ni. Hing khe taoh wo chung nuhmo khe achi, boro wo boi gbangma khe nuhphimo ye, bo boi le ma ma phi chung no sa de sakhnari jang. Aini bkha wo chini Kaubru taoh are khe ang choungnaimo le, chini Kaubru kau khe besalaimo dei, onek khe raoh ya klái ye thoi tui tui khe ong ye tongmo dei ang khe nuh ou. Intensive Care Unit, ICU tongmo dei khe ye. Tma hing khe, Mizoram tongnai rao bu je chung tongmo zaga wo jati gbang ni kau, kau skam samo bang ye thanng ha. Tripura wo tongnai rao pho kau Bangla khuisoing ya ye, Kaubru sentence keha no chung pura khe sa lamai ya ong ye thanng ha. Akhe Assam tongnai rao pho abo dei se ong ye tong ou. Are ongba khe chini ma ba hingmo kau no, chung no Isor jormo ri ye hoihmo kau no, kau no tuisanai khe betha khe ni khaphang wo tong ou. Are ongba bo tini yo khe ye je ang maimo ni dara wo, soi pho no soi ou, akhe Ingraji ni ching ye kau pho no tuikhlai ou, akhe ang khe Christian ni pastor ongmo dei khe ye, Isor ni kau no betha khe translate khe khe ye tuikhlai ye taoh wo boi mchung khe banang ye tong ou. Taoh wo ang banangmo boi mchung rao khe, bo khe Kaubru Kauktisal Eskus nungmo boi hing ye Brethren mondoli rao bai agreement bananglai ye bo kau no ang tuikhlai ou. Khe are se Eskus nungmo boi phi pho chraiha rao, state state snungnaima ong ya mani, houhgra rao pho no snungmai nai mani khe Isor ni kau soimo kaham kaham. Abo no ang borsa betha khe pore nai ye, bo kau le chini Kaubru bai khe tuikhlai ye, je brouh pho pore ha se khe ang bano hing ye choung ye, bo lekha boi chung sni ang Kaubru bai khe tuikhlai ye soi ou. Bo khe class 1, are hing yo standard kehama. Boro wo tongmo rao khe, boro wo tongmo rao khe, da le sapai ya, are phi pho sa, Isor hingmo ba tma, manoi taohmo, Isor manoi taohmo, mnusu no taoh yagmo, mnusu pap wo kláimo, Koin bai Hebol, Enok, tuiyong khamo, he abo dei khe jat jat Bible ni kau wo, chung pore ye siphlaimo ma no, soi bau ye khe yagmo, Kaubru bai khe tuikhlai ye, bo banang ou, akhe chung noima, bo khe boro wo chung noima wo khe tongmo khe Nuhou kau sanai tongmung thih tongnaiha, Babil ni nouhkchu, Abraham no nung yagmo, Abraham bai Luta hing hingmo rao, abo Bible ni bsing yo ni kau no soi bo yagmo, abo dei rao khe phi ou. Akhe bo khe class kethamma, snungnaima, boro pho no je Isor ni kau Bible bsing yo ni, akhe smai kta bai kcham ni lasing ye soi yagmo, abo no Kaubru bai khe tuikhlai ye, akhe tuikhlaimo mangthaoh ya ye, je gothemo le ang edited pho no khe phi ou, boro wo, abo khe Kaubru, chini Bru joto, Kaubru no pore mai naima ni khe ye, ang aba la ye je maimo ni dara wo samung tang ou, akhe bo khe class 4, standard 4 pho hingmai ou, dophe, broima dei yag nai ha. abo ma tong ou, akhe tre dophe bama, bo class mchong ke bama, bo hingmai yo chung, bo pho no tongphi ou, bsing ni kau le sasi ya, akhe bo khe class ke douhma, dophe douhma, mchong ke douhma tong ou, akhe bo khe mchong ke snima, abo khe khe ye tong ou, akhe bo chung sni wo printing cost le bo le 200 thaoh ya. Printing cost bo chung sni wo. Are phi pho Kaubru no tuisa nai baoh wo agreement bananglai ye, price reduce khe ye, subsidize rate wo khe ye, bo chung sni wo 400 bai, 800 bai, je khatungnai khe pai ye pore mai nai. Akhe bo chungha chungha la nai khe class 1 chi ye class 5 khe 100 la, boi chungha ni ong nai. Akhe bo chung ni khe bo bsa chung tongmo bai price bo sak chung ba khe ye, 150 la, 150 bai khe ye, je jon khatungnai khe pai ye pore mai nai. Akhe tre chini Kaubru tuisa nai ya, chini Bru ni kau houhgra hing hingmo. Akhe mchoi mchu saoh ching ye chini Bru kau rkeh sasa ye phaimo. Abo ma taoh wo sanai bo kroi kha, bo khe pao ni kri ye, kma thanng ni kri ye, bo Kaubru kau houhgra no bo sini la ye thanngmo 2022 wo ang soi ye, bo no haba la ou, akhe chungha brouh Mizoram, Tripura, Assam brouh pho no la ye bung no, bo no pore pai ha, brouh gbangma phone bai khe ye, mobile bai khe ye, khakchangmo kauma sasa painai pho no gbangma tong ou. Akhe taoh wo Kaubru grammar mo, Bru ni kau bai khrih khrih khe soimo ang pai ya kho, soi ye tong ou. Akhe Kaubru dictionary rao soinai khe ye, raisa le tong ha, mai si khe abo le raisa droi skou, abo le khe ye haba la ye tong ou. Akhe Kaubru Bible hingmo ma bo le Bible Society rao jugalmo, aini thing yo pho painai gbangma tong ou, Kaubru tuisanai ni baoh wo khe ye, bo khe chungha ni 400 la bai khe ye lamaimo se. Abo dei khe ye tre, bo Kaubru audio Bible, bo khe Bible chungha boi no yarung ching ye phnuh splangmo suh ye pore khnamaimo, poremo ma record bo khe tong ou. Khe je jon mobile internet kroimo zaga pho bo le sekhouh khe, je chung chungmo mchung, chung chungmo mtang, chung chungmo boi no sekhouh ye bo le pore mai ou. Bo khe keha ni 600 la. Are dogai wo literature, book room rao wo lagra ni khe 1500 ni dam se, mai se khe Kaubru tuisanai ni baoh wo 600 bai bo khe subsidize rate wo, abo khe ye chung bo no ri ou. Taoh wo chini Kaubru no chung tuisalai nai khe ye, bini jati le chini Kaubru le keha pho tuisanai khe chung no haba lakhruh ya. Nung ang se chini Kaubru no tuisanai khe ya ong ha sing khe, taoh che bo sikhol khosbehchi kurnoi la ye thanng ha sing khe, je chung tongmo zaga wo ni jati ktor ni kau no chung nouhkhong rao wo pho, nouhsingkhor rao wo pho sa ye thanngmo ha sing khe, chini Kaubru le kma mai nai chance tong ou. Taoh pho jati dei phongthouh, kau dei phongthouh, vulnerable group wo chung Kaubru rao le tong ha. Are bo khe ye, abo Kaubru sanai rao se thoi ye thanng ha sing khe, tini soimo, khamo, khe khuinai ya ong ha sing khe, chini next generation rao Kaubru ba brekhe phi, soinai brekhe phi, sanai hing pho no, ba khe si ya ong nai kau le, generation boi yo slái ye tong ba goti yo khe ye, pa se slái phi ya pho kau samungma, kau tuimungma, slái thanng ba goti yo khe ye, tini yo chung khaphang wo choungnai rao, Kaubru no tuisanai baoh wo soi ye kha ye khuinai ya ong ha sing khe, khnam chini bsa mtui bai khe chung no munghamya sanai khe ye tong ou. Are bo khe ye joto Kaubru no salai na, Kaubru no soi na, Kaubru no prochar khe ye kuplouh ri na hing ye nrao no pal saing ou. Khna khna dei tini achi chung no sa khnari ha. Tini bini thing boi chung sni chung chai nuh ha. Je nangnai bai le pai ye pho lamai ou. Hing khe je nangnai bai le bung bai jogajog pho khe mai ou hing ye tini achi sa khnari ou. Khe abo ni khui ye achi chung no kchairimo tongphi ou je nai tongnai rao no. Chung Kaubru no tuisalai na. Chung Kaubru no tuisalai na hing ye tini achi chung no kaukma kchaih ri ha. Khe kchaihmo ni bsing dei no, tini achi bai malaimo rao le asih khakchang pho samai ya. Tini chung no tong khe, ba para tongmo khe tini ang nung bai, ba boro para pho bai pho malai ya ong kha mo. Thani bo poila wo achi no poila khakchangmo kau ma sa. Ang pho khakchang ha. Akhe taoh wo chini bahcha thai bare khe ong tong. Chung Mizoram tongnai rao pho bo ktor ktor houhgra houhgra rao se Kaubru sa ye tong ou. Chini bsa rao le nouhsingkho wo pho, kono brao no hamya hing kau ma ong ya chung tongmo zaga ma sa ou. Are phi pho Kaubru ni slái le kau skam chung samo bang ye tong ha. Are ma bodei ma khe, jati painjik boi ni kau no chung samo bang tha si khe, abo mainai rao, sanai rao, mma-mpha rao, thoipai tha si khe, bahang khe Kaubru no le pau se. Khnang, jug sungnai sungtham ong thang phuh le, achu song, achoi song pho Bru pho hingmo se, chini kau no pau tha si khe chini bsa msu le sanai ong ye tong ou. Are ba khe tini yo, ani khaphang dak dak bai khe nrao no pal sai mchumo le, phai di chini kau kmanai ong ye tongmo no, tuisa ye haba lalaigra na. Are ong ha sing khe Isor pho no chung no chá ni ya. Tma mi, Babel nouh tang phuh wo chung no kau juda Isor bai khe banang ye ri ou. Abo kau no tini sal souhphai ye Isor chung no sakhlai ri ye hoih ou. Are ong ba khe tini nung bai ang je thimai the sa tongmo ma ong ya mani. Kaubru no soi ye, pore mai nai mani khe chini bsa msu khe khuinanglai nai hing tini rao no pal se ya khe, soinai rao ni khe pho, betha khe kaham khe haba lamai nai mani baoh panda wo, soinai rao soimo no, boi mchung no pai ye pore lai nai hing ye, nrao no pal saing ou. Abo khe se tre haba kto boi no, chung tre soi thanngmai nai mani khe chung lamai nai. Are ma guati khe joto chung, haba lasolai mai nai mani khe ye boi no pai ye pore lai na, boi no soilai na, akhe Kaubru no je thing yo pho kuplouh ri ye salai na. Taoh wo jati keha ya Mizoram dokhin khaoh tongnai rao le, tini brao ni nouhkho singkhaoh ya ye brao ni para kho wo pho, je brouh no phung tho brao ni kau bai ya le brao kau sa ya ong ye tong, brao ni kau no kma ni kri ye. He are ong ba guati yo khe chung le abre ongphi ya pho. Tini chini kau no school wo de ong ha, official wo khe ye de ong ha, palao ya ongphi pho, nung bai ang je tongmo zaga wo chini kau no palao nai khe chini daito se. Are ong ba guati yo khe ye, tini, je Bru tongmo zaga le chung pho Kaubru no kuplouh ri ye, Kaubru no, je thing yo pho be, pho samai nai mani baoh panda wo, kaham khe ye tuisalai nai hing nrao no pal sai phi mi se. Khna jang, achi sa khnari wo. Tini chung Kaubru no tuisalai na, tini chung Kaubru no porelai na, khe chini buskang je generation no brekhe chung hampanda mai nai hing tini achi bai chung no sa khnari ha. Hing khe abo dei no tini chung chini mma-mpha, mchoi mchi chung samo chung kau lalai nai. Buskang wo hingmo thanng ha, thanngmo thanng ha khe ye chung tonglai nai. Tini Mizoram phung thou, tini Assam phung thou, tini Tripura phung thou, tini Myanmar phung thou, tini Bangladesh phung thou hingmo ma. Tini chini achi chung no bodei khe ma kau, kaukma kaham chung sa khnarimo bai. Poila no khakchang phi ou achi.